الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Багъалы, хурметли джамагъат. Бюгюннгю бериуюбюзню атына «Мудахлы къууанч» деб айтырчады. Къараб къарагъынчы, Рамазан айны багъалы, тансыкъланнган кюнлери озуб кетдиле, учуб кетдиле. Аллаху Таала хайырлы Рамазан ай этсин барыбызгъа да. Бизни китабларыбызгъа толтуруб, толусу бла сууаблыкъладан, ол китабла бизге къыямат кюн шагъатлыкъ этерча, керти Аллахны къуллары эдиле была деб, керти Аллах ючюн деб табына эдиле деб, ол китабланы алай табарча Аллах насыб берсин бу Рамазан айны ичинде этилген къуллукъланы себебинден. Мудах болабыз айны бошалгъанына, къууанчлы болабыз. Аллахны буйрукъларына кёре, къолубуздан келгеннге кёре, Аллахны разылыгъын излей бу айны ичинде кюрешгенибизге. Бюгюн уллу къууанчлы кюн десем, джангыллыкъ тюйюлбюз, тамбла анга хазырланнган этебиз. Бюгюн ораза айны ахыргъы кюню болгъанд, бюгюн таравих намаз да этилмейди. Кесибизни хазырларгъа керек болабыз айт кюннге. Айт уллу байрам кюндю. Муслиманланы къууанчлы кюнлери. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханына кёре, муслиманланы джыл узунунда эки къууанчлы кюнлери, байрам кюнлери. Ол Айдыл-Фитр, эм да энди Айдыл-Фитр дегени ораза бошалса, экинчиси Айдыл-Адха, Къурман кюн. Биз бюгюнлюкде оразаны бошалгъаныны себебинден уллу байрамгъа хазырланабыз, тамблагъа, Аллах буюра эсе. Аллаху Таала хар кюнден ораза айны узунлугъунда, хар кечеден санаусуз, ол анга къуллукъ этгенледен саны белгили болмагъанча аллай бир адамны кечеди гюнахларындан деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге белгили этгенди. Эм да ол къадар адамны отдан къутхарады. Алай а ахыргъы кечесинде уа хисабсыз, бир да болмагъанча аллай бир санда кесини сюйген къулларын гюнахларындан тазалайды. Алагъа отдан узайтыргъа, отха тюбетмезге сёз береди. Аллаху Таала барыбызны да ол къауумдан этсин деб, аны тилейик. Болса да, ахыргъы кечеде да, тамбла айт кюн деген заманда биз кесибизни къалай джюрютюрге керек болабыз, не зат этерге керек болабыз, хазырланнган халда сыйлы уллу байрамгъа? Биринчиден, ол кечеде да ораза бошалды деб къалмагъанлай, эталгъаныбызча сууаблы джумушланы унутуб къоймайыкъ. Тахаджуд намаз бек сыйлыды. Артыкъсыз да ма ол кечеде, тамбла айт кюндю деб, кечесинде, айт кюнню ал кечесинде намаз этсе, нафила намаз, Къуран окъуса, тилек этсе, зикир этсе, салауат салса, ол затла бек уллу магъананы тутхан къуллукълалла, артыкъсыз да бек ма ол кечеде. Андан сора айт кюннге хазырланып, адам, керти Аллах ючюн деп къуллукъ этген адам тазаланыр джуунуп, дейди. Джууннганда да, джууннганны шартлары барды. Юсюнде джуунургъа борч болгъан заманда къалай джууна эсе, ол халда джуунургъа тийишли болур. Тазаланнгандан сора да айт кюннге, байрам кюннге хазырланып, джангы кийими бар эсе, джангы кийим кийсин деп айтылады. Джангысы джокъ эсе да, эм таза, эм сайланнган къаллай кийими бар эсе, ол кюн кийсин ол кийимин деп, бизге ол белгили болады. Андан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юсюне ариу ийис этген сууладан, джауладан бюркген да эте эди, джакъгъан да эте эди. Аны юсюне дагъыда къошакъ айтырыгъыбыз, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ораза бошалгъан байрамгъа чыгъып кетгинчинге дери юйде эрттенлигинде бир зат къапхан эте эди. Аны магъанасы не? Ораза бошалды деген магъанады ол. Ораза бошалды, бюгюн ораза тутаргъа джарамайды дегенни кёргюзтген эте эди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Байрам кюн, айт кюн ораза тутхан ахырда джарамайды, тийишли болмайды, аны толусу бла эсибизде тутайыкъ. Ол кюн оразаны ачаргъа борчлу болабыз. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам такбир этиучю эди. Ол эки айт кюнде, ораза бошалгъан байрамда эмда Къурман байрамда. Такбир дегенибиз: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла иляха илляллаху, валлаху акбар, Аллаху акбар, ва лилляхил хамд». Аны юсюнден Уллу Аллах сыйлы китабында айтхан этеди. Биз Уллу Аллахны уллулагъан этерге керек болабыз деп, бизге билдирген этеди Уллу Аллах. Ол бизни тюз джолгъа салгъаны ючюн, ол бизге бу къадар ниъматны бергени ючюн, бу оразаны бошалгъаны бла биз такбир этерге тийишли болабыз. Аллаху Таала къабыл этип, толу этип алсын барыбыздан да. Андан сора да биз айт намазгъа чыгъып барабыз. Джуунуп, тазаланып, омакъ кийинип, абдезибиз бла баргъан заманда аллыбызгъа сабий чыгъаргъа да болур, инджилип джашагъан чыгъаргъа да болур. Къолубуздан келген къадарда чакълы бир, башха адамланы бай этип, байлыкъдан толтур деген джер джокъду. Алай а къолубуздан келгенча аз болса да, хар бирине бирер зат узата билсек, сабийлеге Аллахны сыйлы кюнлеринден бу кюндю деп кёргюзтюр ючюн, ол ниет бла берейик, ол сабийлени диннге илешдирир ючюн, ариу юлгю кёргюзтюр ючюн, къыйналып джашагъан ёксюз сабий бар эсе, артыкъ да сууаплы болурбуз. Аллай тюл эсе да, ол сабийни диннге илешдирирге керек болабыз. Ол алгъынгыладан келген ариу юлгю барыбызгъа да. Инджилгеннге болушхан да, ол да бек уллу сууаплы ишледенди. Айт кюн, дейди, Аллахны мёлеклери джолланы юсюнде сакъларла, дейди, ийнаннганланы. «Келигиз, келигиз, саугъаларыгъызны алыргъа келигиз», — деп айтылыр, дейди. Ол сёзле бла чакъырып кюреширле, дейди, намазгъа баргъан адамланы. Энди бюгюнлюкде межгитледе этилелле айт намазла. Файгъамбарны заманында, Аллахны саламы анга болсун, бир тюзге чыгъып, алайда джыйылып, айт намазны алайда этип къоюучу элле. Болса да, ол да джарайды, бу да джарайды. Сора намазгъа келип, эм баш джумушубузну унутмайыкъ. Ол фитир садакъа. Берип бошамагъан эсек, энди тюнене берилсе, иги боллукъ эди. Бюгюн айт кюн эсе, тюнене берилип, борчундан чыкъсакъ, иги боллукъ эди. Болса да, бералмагъан эсек, айт намаз этилгинчинге дери алайда межгитледе фитир садакъаны джыйгъанла да боллукъдула, аны берип къутулургъа керек болабыз. Ол борчдан чыгъаргъа керек болабыз. Фитир садакъа берилмесе, дейди, адамны айны узунунда тутхан оразасы кёк бла джерни арасында турады, дейди. Къабыл болалмай. Былайда кишиге да джангы затны айталлыкъ тюйюлме. Къайсы бирибиз да билебиз. Биз адам улу, къарыусуз джанлабыз. Оразаны тутхан заманда бир затны кемчиликде къояргъа да болурбуз. Аны билип этебиз деп айтмайма. Алай а адам улу унутуп да бир затдан бир кемчилик джетдирирге да болур. Заманында ниет этмей къояргъа да болур. Джангылып, аууз ачхан заманда алгъаракъ ачып, ашыгъып, алгъаракъ ачып иерге да болур. Аз тюрлю зат джокъду. Ма ол фитир садакъа аллай кемчиликлени джабылыр ючюн буюрулгъанды бизге, оразабызны тазалар ючюн. Аллаху Таала толу этип къабыл этип алсын барыбыздан да. Аны берирге унутмайыкъ. Намаз этилгинчинге дери. Файгъамбарны сёзю, Аллахны саламы анга болсун, фитир садакъа намазгъа, айт намазгъа дери берилсин, ары дери берилмегенлей артда берилсе, бош садакъаладан болгъа болур дегенди. Ол фитир садакъагъа саналлыкъ тюлдю дегенди. Хар джылны кесини оразасы, хар оразаны кесини фитири. Алайды да, артда берирме, артда тёлерме деген ол зат джюрюрюк тюлдю. Ма бюгюнлюкде алайны эсибизде тутуп, толтурургъа кюрешейик. Юйню ичинде ненча адам бар эсе да, джангы туугъан, тюнене туугъан, бюгюн туугъан сабий бар эсе да, аны ючюн да берилген этерикди. Адам саннга кёре санап, ол фитир садакъаны юйюбюзден чыгъарыргъа керек болабыз. Чыгъаргъан заманда да ол садакъа кимни къолуна тиерге тийишлиди? Динни джорукъларын толусу бла сакълап, инджилип джашагъан джарлылагъа, мискинлени къолуна тийсе, олду тийишлиси. Аллахдан бизге борч болуп келген джорукъланы сакълагъан, толтургъан адамны, аны иги эсибизде тутайыкъ. Ма алайгъа тапдырыргъа керек болабыз. Андан сора намаз этилсе, саугъаларыгъызны алыгъыз деп, алай айталла, дейди, мёлекле. Бир къауум асхабла соргъан элле, не зат саугъа, не зат байлыкъла юлешинелле деп. Энди юлюшлерин алгъан деп, аллай кюндю деп да айтылалла. Айтылады ол кюннге. Айт кюннге. Не зат юлюшле дегенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ангылатханды. Бир ишни юсюнде тохтагъан адам, айны узунун ишлеп, артда барып, кесини хакъын алгъанча, кесини хакъын тапханча, былайда да ийнаннганла, Аллахны сюйген къуллары айны узунунда кюрешип, энди уа хакъларын тапхан кюнлериди дегенди. Аллаху Таала барыбызны да ол къауумдан этсин. Ол хакъларын тапхан заманда да, Аллахны эм уллу чомартлыгъына кёре алай табылгъан хакъладан Аллаху Таала бизге насып этип берсин барыбызгъа да. Аллаху Таала къуллукъларыбызны толу этип къабыл этип алсын. Андан сора, намазны бошагъандан сора, энди имам хутба окъуучуду. Хутба, энди уаз-насихат береди имам десек, ол игирек ангылашыргъа болур. Былайда анга тынгылайма деген, Аллах, Аллах, сууаблы, бек иги. Ашыкъгъан адам болса, чыгъыб кетсе да, гюнахлы болмайды. Эм башы, айт намазны этди. Андан сора айт намазны биз окъугъандан сора чыгъыб кете эсек, алайда танышларыбыз бар эсе, барыны да къолун тутуб, барыны да разылыгъын алыб, биягъы алайда да такбир этиб, намаз бошалгъандан сора. Сора юйлерибизге къайтсакъ, юйде да ахлуларыбызны алгъышлаб, бек омакъ къангала къурасакъ, аш къангала. Ол да бек тийишли болур. Аллахны эм сыйлы кюнюнде адамланы сыйласакъ, багъаласакъ, Аллахны сюйген къулларын бир-бирге барыб, къол тутуб, разылыкъ алыб айланнган адамла боллукъдула. Аланы да юйлерибизде бирге олтуртуб, Аллахны рысхысындан кёрсек, ол да Аллахха этилген къуллукъладан бириди деб саналыр, иншааллах. Андан сора тышына чыгъыб, ауругъанмы барды, чыгъалмагъанмы барды, барыб аланы да кёрюб, аланы да къолларын тутсакъ, кесибизден уллуланы разылыкъларын алыб, аланы да алгъышласакъ бу сыйлы байрам кюн бла. Эм тийишлиси, ма ол халда биз кюнюбюзню ётдюре билсек, багъалы, хюрметли джамагъат. Анга къошакъгъа айтырыгъыбыз, биз унутмайыкъ ораза айны ызындан къайсы ай келгенин. Ораза айны ызындан келген Шаууал ай. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, оразаны тутуб, андан сора Шаууал айны кюнлеринден алты кюнню ким ораза тутса, джыл узуну ораза тутханча сууаблыкъ табар дегенди. Алты кюн туталгъан, бир-бир ызындан тизиб тутса, анга да эркинлиги барды. Угъай-угъай бир джумушлары чыгъыб, бир къауум кюнлени араларын бёлге тюшсе да, анга да эркинлиги барды. Айны узунлугъунда ол алты кюнню тутуб толтурса, иншааллах, ол сууаблыкъгъа, джыл узуну ораза тутханнга ие болгъа боллукъду ол адам. Аллаху Таала бизге, барыбызгъа да аллай иман да, онг да берсин, саулукъ да берсин. Ол алты кюнню да унутмагъанлай кесибизге мадар этерге, ораза тутаргъа. Аллаху Таала къабыл этсин къуллукъларыбызны. Бир къауум адамла къабырлагъа баралла. Аны юсюнден соруу да берилди. Къабырлагъа баргъан а къалайды? Къабырлагъа баргъанны киши тыймагъанды. Алай а эм биринчи саула бла тюбешиб, сау адамланы алгъышлаб, сора, андан сора барсакъ, иншааллах, ол тийишлирек болур. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге белгили этгенди, айтыб, алгъындан къабырлагъа баргъа эркин этмеучюм, дейди. Мындан арысында уа эркин этеме, барыгъыз зиярат этигиз къабырланы, ёлгенлени, кесибиз да алайгъа джыйыллыкъбыз деб, аны оюмун алыр ючюн, дегенди. Алайгъа барыб, баргъан заманда да бир къауумла къаб-къара кийиниб, алайда джиляб, сарнау салыб, алай этгенле бардыла. Ол ёлгеннге да, кесине да заран джетдиргенледенди. Ол халда баргъа да керек тюлдю, заран джетдирирге да керек тюлдю. Кесини джанына да, ёлгеннге да. Алай а кереклисича да кийиниб, кереклисича тазаланыб, барыб, дуа этиб, дуа бла да къалмагъанлай, Къурандан бир зат билсе, бир зат окъуп, аны сууаплыгъын да багъышлап кетсе, бек уллу сууаплыгъы барды, иншаАллах. Былайда айтайым, бюгюнлюкде, барыбыз да кёргенибизча, эшитгенибизча, ёлгеннге Къуран окъургъа керек тюлдю. Артыкъсыз да бек къабырлада Къуран окъулургъа джарамайды деп сёлешгенле барды, айтханла барды. Къабырлада не зат джарагъанын бла джарамагъанын Файгъамбар белгили этгенди, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллынгда къабыр болуп, анга айланып намаз этме дегенди. Къабырны аллында неда къабырлада Къуран окъума деп айтыргъа унутуп къоймагъанды. Джаланда намаз этме дегенди. Тилек да эт, Къуран да окъу, анга къошакъгъа айтырыгъыбыз, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханы, Къуран окъулгъан джерге Аллахны рахматы тюшер дегенди. Бизни сюйген адамларыбыз, юйюбюзню ичинден барып аланы зиярат этген заманда, ол къабырны къатында Къуран окъулгъан заманда ол къабыргъа Аллахны рахматы тюшсе, ол не ёлгеннге, не окъугъаннга заран джетдирлик зат тюйюлдю. Аллаху Таала барыбыздан да толу этип, къабыл этип алсын. Алайны толусу бла ангыларгъа керек болабыз. Ёлгенлерибизни, къайтарып айтайыкъ, кёп кере да айтханбыз. Сансыз этерге джарарыкъ тюлдю. Кечеде болсун, кюнде болсун, дууада да унутмагъанлай, Къуран окъугъан бла да унутмагъанлай, садакъа бла да унутмагъанлай, артыкъсыз да бек, артыкъсыз да бек. Ма аллай кюнледе эсибизде тутаргъа керек болабыз. Алай а бизни бу айт кюнюбюз, байрам кюнюбюз, ол къууанчлы кюндю. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам бизге белгили этгени, ол къууанчлы кюнюбюздю. Къууанчлы кюнюбюзню джарыкълыкъда ётдюрюрге керек болабыз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айт намаздан къайтып юйюне келген эди, дейди. Юйюне келген заманда Айша биргесине бир къызчыкъ да болуп, ала бир зат да согъуп, бир сёзле да джырлап, бир таууш этген бир затны да къурагъан элле, дейди. Энди бюгюнлюкде былай согъуу этгенча, аллай бир зат. Бир затны да согъуп, бир затны да джырлап, ол джарыкъ кюнлерин, байрам кюнлерин кезиуюн алай ётдюрюп кюреше элле, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юйге кирип, аланы кёрюп, алагъа да къарап, аланы джаны бла кесини ич отоууна ётюп, сора бир джанына айланып, тыяннган эди, дейди. Бир кесекден келген эди, дейди, Абу Бакр радыяллаху анху. Барыбыз да билгенликден, Абу Бакр Файгъамбарны эм сюйген асхабасы, эм биринчи асхабасы, эм да Айша радыяллаху анха, аны атасы. Кирип келип къараса, ол тауушланы эшитип, джырланнган тауушну да, ол согъулгъан тауушну да, ол сагъатдан ачыуланып учхан эди, дейди, Айшагъа да, ол тиширыучукъгъа да. Аллахны келечисини юйюнде шайтан тауушланы сиз чыгъарып, не затла ишлейсиз былайда, дегенди. Шайтан таууш, дегенди. Сора Айша радыяллаху анха кёзю-къашы бла кёргюзтюп, къоркъуп, ол нёгерчигине, кет да къал, кет да къал деп, ашыргъан эди, дейди. Сора Абу Бакр радыяллаху анху Файгъамбарны отоууна ётюп къараса, тыянып тура эди. Дагъыда бери ызына айланып, чыгъа келип, джангыдан урушду Айшагъа, радыяллаху анха. Сора бир заманда Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, чыгъып келгенди да айтханды: «Я Абу Бакр, — дегенди, — хар къауумну, хар миллетни кесини байрам, къууанч кюнлери болады. Бизни бюгюн аллай кюнюбюздю. Къой, была бла кюрешме», — дегенди. Энди бюгюнлюкде былайдан юлгю алыргъа керек болгъан затыбыз, ол керти да бизни къууанчлы кюнюбюз, джарыкъ болургъа керек болгъан кюнюбюз, джарыкълыгъыбыз халал затны юсюнде ётерге керек болады. Не ички бла, не гюнахлы джумушла бла, не аман сёлешген бла, не биреуню алдагъан бла, не малны урлагъан бла, ол затла бла тюйюлдю. Ариу таза затла бла, Аллаху Таала бизге халал этген затланы юсюнде къууанч заманыбызны алай ётдюрюрге керек болабыз. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, юй бийчеси Айша бла ол тиширыучукъну этгенлерин харамгъа санамагъанды. Ма алайдан юлгю алыргъа керек болабыз. Ол бизни къууанч кюнюбюздю, къой, ала бла кюрешме, дегенди Абу Бакргъа, радыяллаху анху. Алай а къайтарып айтайым Абу Бакрны сёзюн, не затлалла бу тауушла, бу джыр бла бу согъулгъан тауушла, шайтанны тауушларын къалай джаясыз Аллахны келечисини юйюнде, дегенди. Шайтанны тауушлары деп алай сёлешгенди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, анга, ол керти да шайтанны джумушу болса эди, айтырыкъ тюйюл эди, къой, была бла кюрешме деп, кеси урушуп тыйгъан этерик эди аны. Былайдан оюмгъа алыр затыбыз, къууанч кюнюбюзню халал болгъан затланы харам этмейик. Бир къауумла асыры къаты тутхандан, ол да харамды, бу да харамды, бу да бидъады, бу да джангы кийирилгенди, ол да джарамайды. Адамланы джашауларын изгилтин этип къоялла. Ариу затны айтхан, сёз ючюн, нашидле дейбиз. Ариу нашид джырлагъан, ол заманда нашидле болгъанлыкъгъа, бюгюн биз айтабыз, тау тилде бизни джырыбыз дейбиз. Да ариу зат айтыла эсе, харам зат болмагъан зат айтыла эсе, нашид деп арабча атыды, джыр деп тауча атыды. Аны нек харам этебиз? Аллаху Таала харам этмеген, Файгъамбар харам этмеген затны, саллаллаху алейхи ва саллам, угъай, харамды, джарамайды, къатына бармагъыз деп алай этебиз. Энди ол энчи ушакъ этиллик зат да болур. Болса да, ол кюнледе биреу назмуму окъуйду, кесими джазгъанды. Энди маулитден бир затламы айтады. Ол айтылгъан затны сёзлеринде диннге келишмеген зат бар эсе, ол айтылыргъа джарамаз. Алай а диннге келишген зат, Аллахха махтау салыннган зат, Файгъамбаргъа салауат бла келген зат, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахны сыфатларын келтирген зат, файгъамбарлыгъыны юсюнден сёлешиннген затла, неда анга кёре хайырлы затла айтылгъан заманда, окъулгъан заманда, аланы харамды деп сёлеширге джарарыкъ тюлдю. Аллаху Таала барыбызны да тюз джолгъа салсын, багъалы, хюрметли джамагъат. Быллай кюнлерибизни Аллаху Таала аллыбызда энтта да узакъ кёп джылланы юсюнде болдурсун. Кёп оразаны аллын сакълап, Аллах сюйген джорукълары бла Аллахны разылыгъында ётдюрюп, эм да байрам кюнлеге тюберге Аллаху Таала барыбызгъа да насып этип берсин. Бу дунияда Аллахны разылыгъын излей, ненча къуллукъ этген эсек да, Аллаху Таала барын да толу этип, къабыл этип, ол къуллукъладан барыбызны да къууандырсын, кесибизни да, аллыбызда кетгенлени да. Байрам кюнюгюз къутлу болсун. Байрам кюнюбюз Аллахны буйругъу бла, къабыллыгъы бла, мамырлыкъдан толуп, токълукъдан толуп, насыпдан толуп, иманы бла, джюреклерибизни, юйлерибизни толтуруб ётдюрюрге Аллах буюрсун. Кёб джылланы Аллаху Таала кесини рахматын миллетибизге джайыб, миллетибизни айнытхандан айнытыб, ол халда бизни барыбызгъа да Аллаху Таала джашау берсин, ол уллу насыбланы кёрюрге да Аллаху Таала кёзюбюз бла буюрсун, къолубуз бла тутаргъа да насыб этсин. Энди уа бюгюн бизге бёлюннген заман бошалгъанды. Аллахны рахматы бла келир бериуледе Аллаху Таала иман бла тюбешдирсин. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух. الله أكبر، الله.